bonan esperon. Mi supozas, ke vi jam estas iomete laca, kaj aŭdi la prelegon sur la universitata nivelo, mi tamen malpli altigos ĝin, do estos prelego prefere populara. Do mi komencu. Mia okupo eĉ profesia, ĉar kiel profesoro de Universitato de Bialistoko mi fakte ricevis titolon de profesoro pro la libro Zamenhof. Do preskaŭ profesie mi laboris pri Esperanto, sed kiel sciencisto, ne kiel aktivulo de la movado. Tio estas du apartaj aferoj kaj du apartaj perspektivoj vidi la movadon. Io alia estas vidi la movadon ekstere, io alia estas vidi la movadon, kiam oni estas en la movado. Tiam oni simple ne vidas la movadon. Do, kiel vi vidas, oni ripetas de la komenco de la movado de Esperanto la saman eraron, kaj ankaŭ estas tre grava afero. Esperantistoj ankaŭ ne ŝatas, kiam oni diras ion kritikan pri ili. Ili pensas, ke ili estas la popolo elektita. Mi ne scias, kiu elektis ilin, sed ili tiel pensas. Do, kiam ni vidas ĉiuj eraroj ripetataj de unu jarcento, to tio renaskiĝas kun ĉiu epoko. Kiom da esperantistoj partoprenis tion, komuna foto, kaj tiel plu, kaj tiel plu. Dum la plej grava por tuta movado, ĉefe por ilia prestiĝo, estus diri: kiom da verkoj verkis esperantistoj kaj je kiom da lingvoj tiuj verkoj estis tradukitaj. Dum unu jarcento vi ne povas aŭdi pri tio. Do ni aŭdas feliĉe, kiom da libroj oni tradukis de la monda literaturo en Esperanto. Do almenaŭ unu triono de tio, kion oni devus fari, oni faras. Do oni gloras pri 4,000 partoprenantoj de Universalaj Kongresoj, sed tiuj, kiuj konas la nomon de Bydgoszcz, Almatur, Grzębowski, do vi scias, ke se Grzębowski organizis 4,000 personan kongreson, certe 4,000 de homoj ne komprenis nek unu vorto en Esperanto. Do ankaŭ oni devas tion diri. Do fakte lasta afero, se do estas 5-6 libroj pri la sociologio de la movado, certaj estas bonaj. Ekzemple de profesoro Galor estas tre bona libro sociologia, kaj lia amiko Fino, kies nomon, do, por Fino estas tiel facile memorigi la polan nomon, kiel polo la finan. Sed mi volas subskribi, ke tio estas tre valora libro. Kaj ankaŭ 60 jaroj iu brito skribis ze Esperanto Movement tre bonan libron, sed hodiaŭ jam ĝi ne estas aktuala, ni diru, sed metodologio estis absolute tre bona. Do se mi volus scii, kio estas la Esperanto movado, oni science ne povas scii, kio ĝi estas. Kaj aldone science, malgraŭ ke pasas pli ol unu jarcento kaj 20 jaroj, oni ankaŭ ne povas scii, kiu estas esperantisto. Pro kio tiu homo estas esperantisto kaj tiu ne? Absolute oni ne povas trovi iun regulon. Kaj se en la scienco oni trovas regulon, tio ne estas scienco. Ĉar kio estas scienco? Scienco estas metodo sistematigi iujn konceptojn. Do tie estas A, tie estas D, tie estas F. Kaj tiuj elementoj oni ne povas ŝanĝi. Do tiam ni havas metodologion sciencan. Do vidu,
komence jam tiom da problemo i ni havas. Mi notis tezoin por simple fari iun disciplinon, kai mi certai tezoin legos, kai je certai mi haltigios. Do ni diru, ke kiam estis kreita Esperanto, naskigis ankaŭ sociaj sciencoj. Do, mem Zamenhof, kaj neniu estis kapabla analizi la fenomenon kiu aperis de la scienca vidpunkto, certe de la punkto de sociaj sciencoj. Ĉar kreinto de sociologio naskiĝis en la sama jaro kiel Zamenhof, do ambaŭ Esperanto kaj sociaj sciencoj iris pli malpli apude. Pola grava en conduco en sociologio venas de profesoro Gumplowicz pli malpli la sama jaro de naskiĝo kaj tiel plu. Do Zamenhof fakte devis ie vidi la movadon, sed tiu movado estis jam de komence idealisma kiel ĉiuj movadoj kaj aperis post la printempo de popoloj. Do ni diru naciaj revolucioj de popoloj kiu estis sub granda premo de imperioj en la prizono de imperioj, imperio rusa, Habsburga, otomana, estis multaj popoloj. En imperio rusa, prusa estis poloj, Habsburga estis poloj, kaj tiel plu, kaj tiel plu. Kaj homoj en tiu epoko revis pri liberaj nacioj kaj aperis diversaj konceptoj kiuj ricevis diversaj nomoj. Ekzemple en la polo ni diru jene: kwestia polska, kwestia irlandzka, kwestia węgierska, bałkańska kaj fine aperas kiel la lasta kwestia żydowska en la franca la question juif, au en la rusa jevrejski vapros. En tia situacio estas unua jaroj de Esperanto. No, mi lasas volapikon aparta afero. Kaj Zamenhof pensas kiun metodon trovi por ĝi, sed ankaŭ ni venas en la pli malpli matura ideo de Franca Lumière, kies apogeum iu sense estis la Franca Revolucio, Declaration de droit de l'homme et de citoyen, kai tre grava adjektivo kiun akceptas Zamenhof, universala deklaracio. Tiu deklaracio de Franca Revolucio ne havas ancora universala, sed en 1946 jaro, kiam unuiĝintaj nacioj startas en San Francisco, ne en Novjorko poste, jam la deklaracio havas adjektivon universala. Tiu universala metas Zamenhof en sian movadon. Universala lingvo internacia, sed universala ankaŭ ne donas la koncepton de la metodo, kiel devas ĝi funkcii, kaj tiam ĝuste tiu universala naskas alian vorton neutrala, kiu estis en la epoko tute alimaniere komprenata ol hodiaŭ. Oni devas tion memori. Poste ni havas la koncepton de universala, kiu funkcias en ĉiuj dimensioj, akceptas tiu neutraleco, kaj tiu neutraleco estas iusence standardo ĝis hodiaŭ en Universala Esperanto-Asocio ekzemple. La unua mondmilito, kiam eksplodas, ancora un neniu diras la unua mondmilito, ĉar ancora un estis dua,
do oni parolas dis tridegnaŭa jaro pri la granda milito. Granda milito estas la unua milito, ta? Yes. Tio estis la plej granda ŝoko en ĉi tiu epoko por la homaro, sed homaro komencas kompreni politikaj kaj sociaj eventoj. Jam ne estas tiel. Jam oni ion scias pri la socio kaj pri politikoj, eĉ multe. Post la fino de la mondmilito, unu el gravaj pioniroj de la movado, svisa profesoro Edmond Privat, li estis profesoro de Universitato Neuchâtel en Svislando, sukcesas en 1922 jaro preskaŭ meti Esperanton en la internacia vivo, ĉar sukcesis konvinki 16 kaj poste 28 reprezentantoj, 28 reprezentantoj de ŝtatoj, kiuj estis membroj de Ligo de Nacioj. Ligo de Nacioj antaŭ la milito en la Ĝenevo estas pli malpli la samo kiel nun Unuiĝintaj Nacioj en Novjorko. Do ĝis dua mondmilito estis Ligo de Nacioj. En 1922 jaro preskaŭ plimulto de reprezentantoj de ŝtatoj estas pretaj voĉdoni por lingvo Esperanto kiel helpa lingvo al aŭ ni diru apuda lingvo aŭ helpa, ni restu ĉe helpa lingvo internacia. Kaj kiu estas malamiko numero unu, kiu detruas pere de politikaj kaj diplomatiaj metodoj, eĉ se la Francoj estis kapablaj uzi la armiloj, do la Francio detruas tutan koncepton de la internacia lingvo, ĉar kiu estas lingvo la internacia? La franca. Tio ŝanĝis ĉion, ĉar nun franca, kaj mi partoprenis laste la Association Internationale des Sociologues de Langue Française. Do vi komprenis ĉiuj. Kaj tiam mi starigis en mia prelego la demandon, ĉu hodiaŭ Francio memoras kion ĝi faris en 1922 jaro, des pli ke Usono enmerdigis Francion, ĉar franca lingvo preskaŭ, do ĝi ankaŭ estas la post la angla ebla dua lingvo monda, do kune kun hispana lingvo nun. Kaj mi vidis tamen, estis kelkaj profesoroj, kiuj sciis tion, kaj diris, ke tio estis probable la plej granda kultura eraro, kiun faris la Franca Respubliko. Sed du, tri estis kuraĝaj, aliaj ne estas ĝis nun kuraĝaj, havas neniun kuraĝon tion diri publike. Sed ili scias tion. No, tiel estas, se oni volas havi ĉion. Do, sed tiu unua mondmilito kaŭzis ankoraŭ tiun eblecon. Do Francio ĝin detruis, sed estis tiu ebleco fari propagandon por Esperanto, ne nur en, kiel vi vidas, internacia skalo, sed ankaŭ en organizoj profesiaj, kiel fervojista, konfesiaj, kiel katolika aŭ protestanta, poŝta, poŝta estas tre grava. Rezignis poste nun Union Mondiale de Poste Telegraph estas toujours la franca lingvo. La angla ne venkis ankoraŭ tion organizon. Do ankoraŭ inter du militoj oni povis fari iujn progresojn, kaj proksimas dua mondmilito, kies rezultoj neniu antaŭvidis.
char en 1942 jaro nazistoj aŭ fascistoj proklamas la finan solucion final de question juif. Tio kion oni diras en la pola lingvo, ostateczne rozwiązanie kwestii żydowskiej. O właśnie. Proszę Państwa, to co się dzieje w czasie II wojny światowej przeszło wszystkie dotychczasowe granice. Pierwsza wojna światowa tragiczna, ale proszę Państwa, jest w cieniu II wojny światowej. I po II wojnie światowej jeszcze raz się zmienia cała koncepcja nauk społecznych. Pardonu. Kaj post dla dua mondmilito de nowe szanżidżas tuta koncepto de socjaj sciencoj, kaj vi estos szokita, estos szokata sebi tion montros albi. Ancora o post dua mondmilito existas iu idealismo, set post dua mondmilito la szanżo de la mondo se la unua szanżis fortein de imperioj, sed neniu volis imperioj, dua mondmilito szanżas ideologioj, naskas komunizmo, kiu estas kaj politika, kaj ideologia forto, kaj okupas unu trionon de Europo. Dziś dun komunizmo estis dziś Smoleńsk pli malpli, nun estas dziś labo. Kune kun Berlino kaj tiel plu. Parto, soveta parto de Berlino. Do estas absolute tute alia realismo de Europo. Kaj kie estas loko por idealismo? No, idealismo estas detruita. Kaj tio kion propagando soveta faras, gi ripetas ciui scenarioi kiu oni konas, set lausia maniero. Do ili batalas pri la paco, set reale kion signifas batali por la paco. Se ancora o post la unua mondmilito concepto de la paco venis de idealisma i coroi, do ni ne batalos kaj tiel plu, post la dua mondmilito okazas ke paco existas, czar oni posedas atombomboj. Tio kio estis kontrał tuta logiko de la paco, garantias pacon. Do tio detruas politikaj kaj socjaj sciencoj. Do kiel ni havas pacon, czar ni preparas militon. Ionowa. Pardonu? Kaj propagando di raspritimo? No, giuste. Do ni rigardu kio okazas poste, ke mi estu en certa disciplino, do bone. Esperanto jam ne faros duan paŝon kiel grandan kiel en 1922 jaro, estos pli etaj paŝoj, do du estas tiej gravaj. Montevideo, 1 miliono da homoj subskribas deklaracion, kio estis tiam, kiam ankoraŭ en la mondo vivis 3 miliardoj da homoj, ne sep. Kaj dua estas eniro de Esperanto en UNESCO, dank al Svislando. Estas Svislando, kiu metis Esperanton en rilatoj kun UNESCO. Sed tio ankoraŭ ne ripetiĝis, tiu sukceso de Ligo de Nacioj jam ne ripetiĝas, kaj forto de Esperanto malgraŭ
la penna kaj tiel plu estas jam febla kaj oni rimarkas ke jam tiuj tendencoj estis antaŭe, sed nun oni rimarkas ke Esperanto povas servi malgraŭ neŭtraleco pli kaj pli al politiko. Do ekzemplo kelkaj kongresoj okazas en reĝimoj kiel Kubo, kiel Polando sub Jaruzelski. Do ni diru ne en la landoj de nia amo kaj revo vivi en ili. Do jam malgraŭ neŭtraleco tiuj politikaj insistoj okazas en la movado pli kaj pli fortaj, kaj mem esperantistoj sub la ŝildo de neŭtraleco estas pli kaj pli ideologiaj. Sed jam en 1921 jaro vi devas scii, ke tiu koncepto de neŭtraleco jam praktike iusence duonigis la movadon, ĉar naskiĝas sennacieca asocio tutmonda, kiu estas absolute maldekstra organizo laborista. Ĝi ne povas daŭri libere sian agadon. Paradoksa oni povus diri, do sat trovos lokon en ĉiuj landoj liberigitaj de Sovetunio. Ne, tiu Sovetunio jam havas alian koncepton de la paco, libereco, maldekstreco kaj tiel plu. Do ni venas al situacio kiam la movado, kiel diras Adam Zalewski Zamenhof en la libro de Roman Dobrzyński, tiu interviuo, ke Esperanto atingis situacion kiam gi okupiĝas nur pri si mem, ĉar gi havas neniun forton okupiĝi pri Esperanto. Kaj ni venas al la epoko nun, kiam kalopsas Universala Esperanto-Asocio, devas vendi aŭ volas vendi siajn cent, do tio ne estas centjara, sed sepdekjara sidejo havas malpli da jaroj, sed tamen tio, kio ĝis nun estis ligita kun Universala Esperanto-Asocio, pli kaj pli malaperas. Slovakoj prenas tiun ĉareton kaj tiras ĝin. Do tiu Esperanto, kiun ĝis nun oni konis, malaperas, sed tio ne signifas, ke malaperas Esperanto, ĉar denove ŝanĝiĝis la epoko, venas postmodernismo. En tiu postmodernismo ankaŭ alimaniere ni vidas lingvistikon, ĉar kiam Zamenhof kreas Esperanto, la lingvistiko estas sub la influo de René, de Ferdinand de Saussure. René, c'est son frère, lia frato. Kaj Ferdinand de Saussure volis fari de lingvistiko preskaŭ matematikan sciencon, striktan. Formetis ĉiuj demandoj sociaj, eĉ tiuj, kiuj estis gravaj por lingvistiko, ekzemple fonetikaj ŝanĝoj. Fonetikaj ŝanĝoj estas afero ne de matematiko, sed de sociaj sciencoj. Do nun ni alvenis al la konkludo, ke oni devas analizi Esperanton de la vidpunkto de sociaj sciencoj. Sed ĝis nun ni ne scias, kiu estas esperantisto, ĝis nun ni ne scias, kio estas la movado. Ni scias, ke movado ŝanĝiĝas, kaj fakte ŝanĝiĝas tre tre rapide, ni diru, tre tre rapide. Kompreneble ankaŭ mem esperantistoj ne estas sanktaj, ĉar valoras scii, ke granda parto de germanaj esperantistoj estis nazistoj, almenaŭ
mi scias che ne eblis protesti, sed ili facte farigis nazistei kiel Hitler demandis sian popolon. Do, oni silentas pri tio, mi ne scias kiel Urlich Linz occupigis pri la japana fascismo kaj ne germana, sed tio bone lia afero. Czar Zamenhof estas la plej dziś nun granda personeco de Bialistoko, la rektoro de la universitato volis, ke finfine nia universitato, kiu oficiale nomidzas Universitet w Białymstoku, Universitato en Bialistoko, kaj havas neniun nomon, ke dzi havu nomon. Estis elektita kvar persona komisiono, kiu devis prepari kandidatoj, en tiu komisiono estis mi. Proponoj, kiu estis Zamenhof, Zygmunt August, Juliusz Słowacki, Ryszard Kaczorowski, kiel vi konjektas, mi respondis pri Esperanto. Kaj oni decidis, ke la nomo de la universitato estas de tiu, kiu ricevas la plej grandan nombron da voĉoj, kondiĉe ke ĝi devas superigi je 25% unu kvarono sekvan nomon. Ke ne estu ke ekzemple ĉar voĉdonis senatanoj. Senato de l'universitato, 64 personoi. Che ne estu che por unua vocdonos, por unua nomo vocdonos, exemple 31, cae por dua 29 personoi. Ne, devas esti unu kvarono de diferenco. Sep unua estas 30, do dua devas esti minimume 21 au malpli. En tiu vocdono, mi devas diri, mi notis, char mi forgesis, mi ne partoprenis, mi estas membro de komisiono. Mi ne voĉdonis. Zamenhof ricevis 73% kaj kiam oni kalkulis, mankis fakte 16% por dudek. Do, ancora mankis almenaŭ 5-6 senatanoj por nomi universitaton je nomo de Ludoviko Zamenhof. Do mi pensas, ke nun venas epoko, ke Esperanto estu pli grava sur la ne nivo internacia, sed sur la nivo loka. Ĉiu urbo jam post 100 jaroj havas iun memoron, memoraĵon, artefakton, ni diru, ligitan kun Esperanto. Tio estas pli grava. Kaj la Esperanto mem, jam tio estas kovrilpaĝo de la libro, kiu aperos post unu semajno. Tio estas en la angla lingvo, mia libro pri Zamenhof. Kaj mi devis diri al angloj, kiu cele Esperanto. Kaj tio ne estas facila afero. Sed mi diris, ke estas fenomeno, ĉar tempo kuras, estas unu el lastaj konkludoj, ke estas fenomeno speciala, se temas pri Esperanto. Ĉiuj lingvoj, kiuj ne havas protekton de la ŝtato, de ŝtato. Do tion, kion ni nomas minoritataj lingvoj. En Pollando kaŝuba, łemka, ni diru. Silezia nuna reĝimo eĉ ne volas aŭdi pri silezia lingvo, vi scias, ke ĉiuj tragedioj de PiS venas de Germanio. Sed en Francio la bretona, occitana kaj tiel plu, malgraŭ hipokrita deklaro de tiuj ŝtatoj, ke oni
subvencias, cion faras por que ci tiu lingvo existu, tiu lingvo estas condamnitai morti. Ni tion vidas. Estas de tempo al tempo situacio kio ni ne povas mortigi la lingvon, tio estas situacio de la franca lingvo en Kanado, kiu kreskas en okeano de angla lingva amasoj. Tio estas nekredebla afero, la franca lingvo en la Federacio Kanada pasis en lastaj dudek jaroj de 21% ĝis 22,5%. Nekredebla afero. Sed aliaj lingvoj minoritataj estas kondamnitaj. Do, en tio ĉiuj indianaj kaj eskimosaj lingvoj de Kanado estas kondamnitaj je morto. Kaj inter ĉiuj ĉi tiuj lingvoj unu nura kiu ekzistas kaj ne mortas kaj laŭ mi ne mortos estas Esperanto. Tio estas fenomeno. Kaj mi tion ĝuste skribis tre precize al anglofonoj, ke ne timu, iam via lingvo ankaŭ mortos kaj Esperanto ne. Mi ne scias, kiuj leteroj poste mi ricevos de miaj kolegoj profesoroj, sed tion mi fakte skribis. Konkludoj. Ne varbu por Esperanto, ĉar tio havas neniu senco. Per tio ne kreskas, ne malkreskas nombro da esperantistoj. Informu pri Esperanto. Tio estas diferenco. Ne varbu. Povas esti afero, ke Esperanto iel venkos, sed tiu cele ni bezonas almenaŭ du ŝtatoj. Ĉar se unu ŝtato proklamos Esperanton, ni diru Pollando. Tro granda antisemitismo ankaŭ finfine ĉiuj memoras en la lasta argumento, Zamenhof estis judo, vi scias, tak? No, sed ni diru, ke eĉ se en Pollando venkas Esperanto, tio signifas nenion. Kiu cele? Ĝi devas venki eble en pli malpli, en malpli grandaj ŝtatoj. Ekzemple, ĝi venku en Estonio kaj Hungario. Tiam estos venko. Tiam oni povos montri, ke ĝi servas al io. Se ne, do tu estos tempo por demandi. Sed tio ne estas certa, do tion mi juĝas laŭ steloj. Mi ne havas pruvoj. Sed certa estas nur unu afero, ke Esperanto certe ne mortos. Pri tio mi estas certa. Komunikoj. En ĉi tiu centro de Zamenhof mi jam parolis kun sinjorino direktoro. Mi havas prelegoj 2-3 en la pola lingvo. Unu, je kiu mi invitas, estas preciza analizo de hilelismo kaj homaranismo. Kio ĝi estas? Ĉar ankaŭ tio estas nebula afero, ŝajnas al mi, ke mi malkovris. Du afero, fine de sekva post unu jaro, mi, Lidia Ligenza kaj Tomek Chmielik festos ĉi tie 50 jaroj de nia Esperanteco. Je la fino mi diros tion, kion diris Kalman Kaloĉaj. Oni demandis lin pri Esperanto, kiun rolon ĝi havis en lia vivo, kaj li diris: tio estis la plej valora mia intelekta hobio. Mi konsentas kun tiu devizo kaj ripetos: Esperanto estis mia plej granda intelekta aventuro, kaj ĝi vivis kune kun mi ĉiam. Dankon. Ni havas kelkaj minutoj por viaj
au demandoi au commentarioi au criticoi, bonvolu. No, ni diras klasike, ke celo de Esperanto estas fina venko. Kaj sub tio, kion ni komprenas fina venko? Kion vi komprenas sub? Do felice, sed ciuj esperantistoj diros tion. Vere. Do finfine mi vivas kvindek jaroj kun Esperanto, do mi scias, kion pensas esperantistoj. Fina venko estas, ke Esperanto estas dua lingvo en la mondo. Tio estas revo de plimulto da esperantistoj. Ĉu mi klare esprimis? Cara signorino, vi iros maldextre mangios vin leonoi, vi iros dextre mangios vin tigroi, no, pli mal pli. Bon volo. Yes, mi havas demandon, kiu venas de la scivolemiga in conduco. Oh, vi terurigas vin. Yes. Tiu prelego, kiu estis antaŭ kelkaj minutoj, ne diferencas de prelegoj de okdek jaroj. Diferencoj estas jenaj: estas komputilo, estas fotoj, sed ĉiam estas la samo. Tiom da esperantistoj, tiam do kaj tiel plu kaj tiel plu. Tio estas konstanta ligita kun la movado, liturgio, de kiu neniam esperantistoj povas sin detranci, ciam ili ripetas tion. Kaj tio estas unu el ecoj de tiu movado, ke ĝi kontraŭe al normala mondo alprenas multe da novaj adeptoj kaj ĉiujn perdas, aŭ preskaŭ ĉiuj. Restas kelkaj. Tiuj kelkaj venas al nova generacio kaj ili vidas la samon denove. Multe da entusiasmo, multaj kaj ĉiuj for disvaporigas. Tio estas unu el tiuj gravaj aferoj, kiuj ĉiam ripetiĝas.